Inut sarpimar hem pen kekatjui ajok hem asor atum manghu prong. Pini Koilamati ahavar Langtuk Hanse arong asar kimi kepangthek. Hanboka Sarthe Terong arong along Hemphi Lukhimi amaro along Lukhi karchopon. Karbi Longri Abirta kelang arat do-an aphan kardom pajir iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Kabin Teronpi, non birta angton pen arjupon ik sinang. Langmili Borsing Bey arong, amekar Biren Ingti achor, Majuli Beypi, Phre niphai 15 Durga Puja kejutsi arni hem pen kedamjui amat hem chevangthuthedet ajok, achor Biren Ingti lapen asomar banghini atum manghu prong. Alanglitum donrap lapen chini chethek lapen jirpo jirpi atum an aphanta birta lo. Bonta sangpi Majuli Beypi aphan theklongledetlo. Asomar banghini atum sarpi aphan kachiri kachirulok. Lasi nohok le do ta osomar aphan chematha ra hem chevangji aphansi achor Biren Ingti pen kachiningri. Lapen hem chevang seta ajat alam ta pupelo pusi achor Biren Ingti pen pachinipon. Nelimen Biren Ingti, Borsing Bey arong amekar. Lasi, lason aja ho. Neli hem asor, puja kiti arni, 15 tarik arni, la-an arni ta vangjibom, vangjibom pulo. Chonghongbom, chonghongbom ta thangnat akhobor ta neli chelong ik-edetsi nanglitum hoi aphan nangpachini nanghang nangkoklo. Asomar bihek hek lang chingtung char-i lapen nahok le do nahok le dam setame chevang tame nelitum donrap ta thangnat ta pupelo pusi, arloso aphan ta patheklong nang pusi nanglitum aphan nanghang iklo. Amen abang ke pu ne? Amen abang Majuli Beypi. Arta ko-an dopo ne? Arta 40 years dopo. Korjang kalilo, asomar aklengsi abang Samson Ingti pulo, college charlibomlo, laso pen Thengkur pu abang ke class 9 porhibom. Laso pen ako adak vamthu abang ke, class 9 charlibom lake Kemang Ingti lo. Ako akebisi so-arloso Sonjona Ingtipi, ningkan 8 arta lo. Nonton ke bang? Bangphli lo, bang. Neli somar aphai. Lake, okorjang dong chikrong nam ne, koson ne, sitame neli pacho bei muvelo, ajan muvelo, osomar ta thekrongpo, nanglitum ta. Lasi, nahok le do seta hem chevang pen kai teng, kai son, kabucheji aphan, nangmatha non, nelitum ta thangnat ta, puriar hoi pen ta, thangnat kangchek kipu, neli dotik ho huta kechebhong ketheng kechok pu, lahai ke ave, alang kecho kedo ta ninghang aling, lasi. Ante, nanglitum alat dak hem dobom ahut pini nangtum suspect mane honthe dam meme ason do ma? Honthe meme mane hem dobom ahut ta alang phone abang ke chingki hoi hoi. Hem dobom ahut ta he. Pudun lote nijirpo, nijirpi pu yasi pupu. Ako neli ke hem asi dolong o-edet mati chongdatdet pine apot. Ajo ahut pen ke 8 9ta vang ahut pen arni kangsam 5-6 baji lason ajat pine amatsi neli ta. Arni sinat ta mane chongdatde te upai avedetlo mati. Lalo, laso angbong pipi tong vang phone kechingki chethan lone neli ta. La-an chechinidundedetlo tame chingki vang chingki phone abang ke. Lalo. Kosonson pen ne kedam thekdetlo, ne kedam thekdetlo. Kedam thekdetlo ke neli ke. Ha dam si ne khobor kelong, nelitum hem ke pu-an mati ke. Kethekdetlo kedam ta. Ke nelitum ke ha dam ke khobor long nang ke neli vang long ke konat lo ne. Ajirpi along dunji pusi pun ke nelitum ke chinidunde ajat ta. Thana thekthelo. Phre niphai 20 anerlo porphai 11 ra minute 30 pen arni kangsam porphai 3 an Langtuk Hanse arong asar ahem along Keti Biren Ronghang pini Chinthong asar Sing Timung pensi sar kepangthek ajaimek chariponlo. Laso ajaimek rat angno pini pen ke Stephen Ronghang aphan Langtuk Hanse arong aphan mesen pen keklem kedam kemesenji aphan arnam hirjume Gamura Sardeng Ingti pensi hirjume hangpiponlo. Laso arong adon aphai ke non amat 28 do. Laso ahut kachetongdun Sardeng Ingti, Dhoniram Ingti rong asar gaonbura, Raj Teron, Vophong asar gaonbura, Sing Rongpi, Samelangso arong sar gaonbura, Ken Bey, Nohorlangso Langtuk Bey arong sar gaonbura atum chetongdunsi ning kepathedun aphi Nilip MAC Pabitra Rongpi, Nilip VDC Chairman Proben Tokbi, M/S Koilamati Lamps Ltd chunbang Mohon Sing Teron lapen bang 250 sose rat atum chetongdun pen choran isan chorapsar pensi mei mesen me-et pen chekakponlo. Koilamati pen Joysing Teron, Karbi Longri Abirta. Pini nelitum rong asar, Tingbat lapen rong asar chingvai ke, nelitum kadokave rat pen jingri sar lapen rat pen chidon sar si, alangliphan nelitum sar batlo. Nelitum rong isi lapen rat kedo-an sitame alangli keklem kedam ba ajat ason sitame nelitum ta alangli kejapon atum an pen nelitum ta chingridunpo. Lapen thekhere ason an sitame nelitum ta chethanponbom chimumponbom pen rat det alangli kepangri ateng pen nelitum ta chidondunlo. Lapen chot. Lake akesar atum kepudam pen kachini ateng ke 1947, Langtuk Hanse. Langtuk Hanse. De, lela. Non an non la kapaphisi, non akimi arong asar pen ke bangpho. Bangpho. Leng. Pini amei kephapon nangkok ba kapemanpon nangkok alam abang ke lapuson lo je pining an ningkan 74 apor la-an arong akaplenglo. Lasi non kapemanpon nangkok adim abang ke lalo. Non Biren Ronghang alangli gaonbura chevoijuilo. Lasi non ke gaonbura alangli dular aphan, alangli sopo akleng Stephen Ronghang aphansi gaonbura aphan nelitum chingvaithulo. Lasi labangso pini kapangthek amei nelitum pemanlo, ahokpet abang ke sar kebat ta kali, lapen sar keso ta kali. Sitame pini ke rong isi ba rong amekar atum kachinidakji aphan pusi nelitum labangso amei pemanlo. Lapen arong kaprek pen rong asar atum aphan sitame nelitum hangponlo, haponlo. Lasi pini alangliphan Stephen Ronghang aphansi nelitum abang ke rong asar pu nelitum pangthekponlo. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkangpi Hanboka Sarthe Terong along Hemphi Lukhimi Amaro along Lukhi Puja katalondun. Labangso puja katalondun along kachepahemphupon Chandra Hanse Maiphu Mondir Committee Ramesh Killing, Konchumbang Mondir Committee lapen Mondir Hamphang isi chelangpet pensi pachunponlo pusi committee atum pen pachinidun. Hanboka pen Karbi Longri Abirta, Robinson Killing. Puja pulote itum Hindu atum homas along isi ningkan isi mane phoi vet ma. Lasi labangso ningkan isi mane phoi arnam hai itum napor chipi un. Puja ne sini itum an nang ke kerap chetu bo chipaduk un lahai. Athe ili methang asai pulote itum chipadukpik. Ta arnam aphan ke mane chipaduk komre lason um dam dukpik monit atum hedi. Lasi aphrangsi ke monit ke kenangsot ke arnam, arnam aphan chibi nangji. Nangli aling le klem dam tame arnam aphan chibi dam nang. Ansi methang keklem asai lo dam bang arnam chibi nang chibi ko. Lasi ilitum chunbomlo pini arni ta okpran me phun me pusi. Heri dome thakme heri me ta longbomlo. Abor akan longbomlo. Lasi pini labangso ningkan isi pen phoi Lukhimi ma aphan ketalonpon, mane Pi Lukhimi aphan ketalonpon along tame nelitum un-an ke pu padukponlo, bor-iponlo, kam jam sai an un-an ke cherap chepudun. Lasi chun pame pen penang thot setame sonsi. Pini pachunponlo, pini chunponlo. Ta nanglitum kebohong chengchek avepin pensi so kam abang ke chunponpo pusi nanglitum nangli ningkhelo. Oh, kalanglo labang ke he, ningkhelo chebohong chengchek avepin pensi ningkheponlo. Non kedamtang sitame lason abang ke chetheklonglang, mane kam keklem pen seta chebohong chengchek seta chetheklongle lapen kacheponpe chetheklongle. Tora Lekthe. Tora Lekthe di. Tangte labangso pini Lukhimi mate Luxmi pu abang aso ke kipu ke. Laso amaro along nanglitum ko-an ning chingsamsi laso nang dak nangkahumri-iklo? Ning kachingsam abang ke ning an ningkan pho lo bosa si. Ningkan pho pen an dak Hemphu mate Hemphi along isi a-un-e pen ajok nangrap tha pu pen nangchingki pen nangkerap et aphi aningkan pho lo, laso nangrap det pen an aphi abang ke. Sabo Kejoi. Di. Chojun. To ta keso ke puta. Kejoi van dolo. Thek, kejoi van do. Di. Tangte nangli isi inut akurusar mate alo asa o sar muchot. Sar muchot neli isi alam nang-arjulang. Ilitum Lukhi, hanye ilitum laso maro ke Lukhi puko. Ako bang aso pen ke Losmi puko. Ete kolo bang si ahok lo. Inde ke Karbi atum ta chethan jo Lukhi, Losmi puja ta ho, Lukhi puja ta ho. Itum laso puja aphan ete kopilo arleng alam pen kepuji labangso nangli. Neli kachini dam kardudam long asap o ta kechok chok se ta. Non kachethan abang ke puja pulo, ilitum ke pini arni abang ke karpi kephujo, pini aphan karpi kephujo, chujo. Ilitum jasemet ke puja pusi pupo ma tangte, kisi karcho pusi pupo. Karcho pu tame, ako isi abang ke non abang ke, biap ene pon pade beda ko, lam to lo itum ke amur abang ke karkli. Karkli. Iya, iya. Isi karkli pusi pudampo mate karcho pusi pudam ikpo labangso puja aphan ke. Karkli karcho pu abang isi bet, labo Lukhi karcho. Pene Lukhi karcho kejem ke karcho. Sendiri, pu aphan lo bo. Di. Tangte ilitum ke laso maro aphan abang ke Lukhi pusi pu ma, mate Losmi pu bangso alam si pudun ikpo. Lukhi pupo. Lukhi pupo di. Te Lukhi pute pini abang ke isi karcho. Mate karkli pu kalidetpo ke. Labangso aphuthak nangli kopilo ante rat aphan comment mate message mate La chongda chotelo lapen ke avar sai do-iklo lapen ke keso ke-un-e setame asar vai dolo. Lukhi Lomi ta kecho kejun ta nelitum non ako ke nelitum tipuk timang. Non ako ke tipuk timang medi. Tangte labangso amaro along nangli ning ingsampik si ladak kaike setame nangchetongdunverlo. Oh, neli ning ingsampiklo. Neli ning ingsampik si neli kaike ta neli ok le re setame neli chingki chingki ko charlongpo. Tangte nanglitum arong kekroikre labangso amaro along kekroikre atum aphan nangli kopilo ante juda kethan dam-ikji ke. Chini ke det labang ke, arong aphan ke, neke bera ta yak si ma. Tangte nanglitum non ladak damdet te ladak kopisi klem dam pupo ningve ke. Ningve ke nelitum Lukhi arti along nelitum chardompo chardipo mir milo lapen. Chardom chardi. Oh, tangte nangli men chethan-ik jaji ma? Neli men ke Rina Tokbipi. Rina Rongpipi di? Oh, Tokbipi. Oh, Tokbipi to choro lo. Oh, kardom, neli men ke Arjuta, Srimati Niharika Ronghangpi alangli nahok le dun sitame, mini kunar lo kedo MP alangli. Lukhi karcho along. Lang ingitpik utang ho, lang ibong vanpi asonte. Nelitum arong hemphi kevang ahut neli kachingki long. Ning kachethe, ning kachingsam pensi. Neli mo nanglitum kepalon kepali arni pulote nanglitum akehingri neli vangji pu halaso ahut lamchak nangchipidunsi. Pini arni neli dak nangchetongdun long. Tove heta neli phu keso. Bonsita neli Arnam aphan ahirjume chohang pen neli ok rengme pensi. Kedap adap arni keme adap keme arni neli puthot Lukhi karcho along nangchetongdun long. Neli suri suri ning karong, suri suri ning kachethe. Rat kadokave aphan sitame ning kangsam kachoro lapen kardom pajirsi neli ke la-an amondir kethe, ili Karbi akhei along Lokhimi mondir la-an akethe neli dunlongle pina. Pini ason neli nangkedun long, neli ning thepik, neli ning sampik. Ansose suri suri sining jetik, birthe jetik, Arnam ahirjume ansose bangso amei maro along ansose Lokhi karcho ansose bangso dovan along suri suri amonit ansose nangpachetong nangsi neli ke hirjume hang pensi neli lam. Pini birta pu ansi kangton pon iklo, dome thakme kardom.